Umakhulu Nomameli kaPhiliso wazalwa ngo-1902. Ungoyena mdala kule lali yaseMandleni kwaBhaca. Omnye wamaxhego kule lali, uMakhosana Mhlana, naye ulifumene ugonyo. Bathi ukutya kwesintu kubagcina bomelele. Ndiziva mandi mntanam. Uziphatha kakuhle. Hlonipha impilo yakho. Hlonipha abadaladala. Ndiyonwabele kaloku. Abo ndilapha nje. Ndandidla amarhwabe. Nalo mama lo sisekuyapha. Emdala kum. Ube nomdla wayo enexhala lokuba uzozothathwa yintoni apha endlini, kodwa ndimxelele uba uzozothathwa yimoto imse esitishini esivunywa uba masenze lo mcimbi wokutofa. Isebe lezempilo lithi le nkqubo yogonyo lwasemakhaya iqhuba iphondo lonke. Sithe sanda kwindawo zonke singamagosa, sinazo neenqwelo mafutha ezongeziweyo. Asijonganga nje ukuya kwii-communities, kodwa singena umzi nomzi kwiindawo ezisemakhaya, ezisezilalini, akumbi ezo kungekho network. Siyababhalisa abantu bakokwethu ukuze xa sifikela kwindawo enenetwork bafakwe kubuxhakaxhaka obu bekhompyutha. Sele kugonywe abantu abangapha kwe-120,000 kweli phondo. NdinguLwandile Mbulali kwaBhaca.